Qasigiannguani fabrikkimi uani sulisut holdit ataatsit 40-usussaagaluarlutik 20 missaannaaniillutik ulluni makkunani sulisarput. Taanna eqqartorparput soorunalimi uagut sinniisutut aamma nalilerparput aqutsinerluttoqarmat. Aamma suleqatigiit akornanni taama oqalupput arlaatigut aaqqiisoqartariaqarpoq. Aqutsinerlunnerlu ima ilaatigut nalilerneqarpoq. Ikilisaasoqaleraangat ajoraluartumik sulilluartunut allaat piiartaramikkit taavalu tassani sulerusussuseq aamma soorunalimi annikillissooq taamatut pineqarnermi. Sulisussaaleqineq ilaatigut qalerallit 2,5 tonsit ingiinnartariaqarsimaneranik kinguneqarpoq. Pissutsinillu suliffiup iluani pisunik qulaajaasoqartariaqalersoq sinniisut isumaqarput. Tassa aqutsisut maani Qasigiannguani qulaajaaffigineqartariaqalerput sinniisuni taamatut isumaqarpugut. Royal Greenlandimi qullersat Qasigiannguani sulisut sinniisaasa piumasaqarnerat tusaatissatut tiguaat. Tusaatissatut tigussavarput. Kisianni immikkut ittumik soorlu oqartunga aallartitsiniannginnami misissuinermik. Soorunami qanimut malinnaaffigissavarput Qasigiannguani tunisassiorfik sulisullu, aqutsisullu. Aamma attaveqarnerput annikillinavianngilaq siunissami.